Sakik pagaran leh, tuak palak sawit tu. Banyak pagai lah, ambiak lah. Banyak juo barang, ha. Ah, bilang orangnya. Ah, ambiak barang ni lah. Barang ni. Wah, abih barang ni. Ado jo urang tadi ko kebun apo tadi cari dia. Apo dak ko kayu ko ado munyo mah. Barang mah tanam lah mah. Ado barang kayu tanam itu, diandiak mo tu anu kan kayu tanam eh. Apo ambiak barang tu dah, ha? Abih lah pula eh, apo eh. Banyak datang nan. Babinatang lah, urusan lah urang. Tanam lagi ado mah, ado duo leh. Ambiak barang lah, ha? Luruih ha. Banyak barang ah. Abih barang ambiak aia. Mano yo nak tambah ke papulak sapo tadi ambiak tang ah. Lah hinan ambiak tang lah. Lah nak suak lalang eh dak. Lalang ado banyak. Ha. Kondiak lai gajak apo. Unto. Unto. Unto apo lai. Ado unto eh ko. Itu lah biar ado ah. Tak ado lah, ado ambiak ko lah. Unto tak ado ambiak ko apo tang. Wah, lah. Alah kan ilong ku dah nak ado ke dah dah. Tu lah bila nak ruang unto, kijang, unto, buayo, nago. Banyak datang suak tu babik lah dah. Ado apo juang? Apo dah ramuan barang lah, tak ngoliak tu mah. Abih barang ambiak. Eh, dia apo ju? Kau dah ambiak barang apo ju? Kan dia. Dia lah, anam lah dak? Barang dah? Ya. Bilo anam? Bulan dah tahu nak tanggal hari jam lagi tahu nak. Aduh itu ya. Ya kayu ini dia punya ya. Eh, awak punya awak, rumah punya awak ya. Apa ya awak ya? Ha? Tak apa-apa ya, barang dah ambiak. Ah, dah, jadi nak minta barang nak mai. Ha? Bila kan lapangnya? Tidak ada kau lapangnya mak kau ambiak barang ni kau, ha? Ha? Bagian dia. Yo, dah bagian, oh. Bawahnya apa, karena rusaknya. Banyak apa hari ko, ha? Apa hari ni rata jamin ini lah. Pilik ko barang lah. Awak dah panci duit. Sampai ka apo? Mereka bawa dan bak nomor dan. Nah, dah apo dak lo bawa dan ciluik lamo, dan ciluik lamo mau ciluik kaduo dah. Apo lah? Ah, aduh dulu lah. Aduh dah. Nanti ke rumah. Dan dia pun dak ada mak. Bila dia ulang lo. Nanti apa lo? Nah, urang ambiak pagaran, nah, sudah urang ambiak pagaran. Murahnyo yang rancak jungek, eh, dia bola agaknyo. Ah, tak je. Tak habis. Iyolah, biak lah, urang duduak ulak lah. Mano lah den ambiak pagaran lah ulak, ulak tu lah. Cak cumi taek. Awak lah cak cumi tu urang. Lah, awak lah, ha? Ni adak tu mambiak apo dah? Aku mah pinang apo kan? Ah, tanah. Yo pinang ko, sampai kakek ha, itu pagi adek dan. Cik mamukun kawik dan soalnyo. Ah, ngapo lah dan jadi kayu ke? Abih lah barang itu, ha, itu dah, puk tu ambiak deh. Urang lah tu. Bako ni, ya. Kori manjang. Urang ado pun ndak rabi barang ambiak. Rami mah. Ambiaklah yuang.